Mbona unafagia? Ungeniita nikusaidie. Hapana, sikuwa na haja ya kusumbua kwa sababu na imani kazi anaweza kufanya mtu yoyote tu. Kwa nimeona mazingira yako sawa, nimeona ni bora nisafishe tu mwenyewe. Hapana, haupaswi kufanya hivyo. Naomba fagio. Hivi ukiniangalia kwenye macho yangu unaona nini? Hakuna kitu chochote ambacho ninachokiona zaidi ya kuona wewe.